Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hadratul abadin, sadatul ulama wal masyayikh al-aizza, tokoh agama sedoyo, wabil khusus panjenengan Bapak Rois, sedoyo tokoh masyarakat, ugi khususipun dumateng Bapak Dukuh Kembang, Pak Sadijo, yang kula hormati, Ibu Ketua PKK nggih. Ingkang kula hormati lan sedoyo anggota PKK, ibu-ibu sedoyo nggih. Ingkang kula hormati, niki jumlah sebantung nggih, sedaya mawon, sedaya hadirin hadirat ingkang kula hormati, boten saged kawula sebat setunggal-tunggalipun. Alhamdulillah kita saged makembal pepanggihan wonten siang punika mugi dados perkumpulan majelis atau mujalasah yang senantiasa mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Sedaya ingkang rawuh wonten mriki mugi kakatat amal saleh wonten salam Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi panjenengan mriki diniati ngaji muga-muga untuk ganjaran kabeh Allahumma amin. Saderengipun klarifikasi sekedhik nggih. Kula sanes Ustaz. Ustaz Kemen nggih. Sing kula mboten purun disebut Ustaz Mas, sing nama Mas Bro mawon. Oh nggih ingkang kanca kula Mas Yono. Ingkang kula hormati. Alasan lo pertama memang buatan pantas disebut Ustaz, lo dari sakit ngaji. Yang kedua ndak matani pasaran nih bos, diomongin bunuh diomongin kayak si Jogo malah ya aprepasi lo, ada gadis orang malah diomongin kita beri, biar gitu, namun biar. Terus niatnya lo gitu, napa istilahnya pun buatan pantas disebut Ustaz, nomor kali ndak matani pasaran. Namanya mau bikin kian nonton jadi setelah pas ajeng apel, kayak Pak Ustadz gitu nanti ajeng apel, Ustadz ke apel lagi, kan terlalu lagi. Di sisi lain apa gitu? Kalau mempelajari beberapa hal tentang sosial kemasyarakatan, bahwa semakin tinggi derajat sosial seseorang, itu semakin sensitif dengan masyarakat. Terus malah semakin masyhur, nek ini tuh dianggap keuntungan kalau bisnis kan. Semakin tinggi keuntungan itu berbanding lurus dengan resiko. Nek kalau ngomong misalkan nih posisi kalau biasa, kalau kan nang dalan terus gitaran terus switch mau ngomong liwat ini kan baru masalah. Tapi dilebeli ustad kok yang ngono kan nanti ngerti. Misalkan Pak Dukuh misalkan jeng derek nang dalan nonton ibu-ibu liwat terus switch tergitu. Ini kan ra pantes. Apa tapi yang biasa tan long kadang tak diisik dimaklumi, tapi semakin tinggi derajat jian itu biasanya memang semakin sensitif, apalagi ketua ustadz itu harus pandai-pandai menjaga diri. Tapi alasan bukan karena pribadinya, bukan, tapi karena selebel ustadz itu nggawa jeneng wong ngaji, memang harus dijaga betul itu. Jadi kalau gua Mas Solihin, Mas Bro, ada yang namanya macam-macam. Khusus sekali loh, tapi sebagai penghormatan, okay, untuk yang lain memang bukan apa-apa. Khusus sebagai penghormatan, jadi bukan di sini. Okay. Terus yang salajengipun alasan kula malih wonten setunggalipun dawuh wonten kitab Tarbiyah wa Tarhib. Menika setunggalipun hadis diterangkan bahwa ketika ono wong iku sok ajak-ajak kebaikan, tapi dia lupa dengan dirinya sendiri, niku kama kali sira diumpamakan kaya dene lampu utawa lilin. Lilin pripun niku menerangi orang lain, membakar dirinya
sendiri. Jadi itu aja-aja apik dheweke ora ngakoni. Nah niku kaya dene lilit. Mampu menerangi orang lain membakar dunia sendiri. Tapi itu masih bagus. Sing ora apik malah metengi wong-wong dimonjurusman orang menyisakan orang lain. Jadi sik mending lah. Tapi ben aman kalau kiningan dawuhipun guru kula ngaji riyen. Kin sok nek kowe ngaji utawa mulang ngaji, aja rumangsa kuwi mulang. Anggap bae kuwi kancamu ngaji. Engko aman. Nah, mungkin guru kula ngertos iki ora pawaan mulang. Durung iso nglakoni kok kita ibu. Paling ngoten iki. Dadi nek umpama ngaji bareng-bareng kan aman. Pokoke kula yo iso nglakoni muga-muga sareng-sareng sinau, sareng-sareng belajar, muga-muga iso nglakoni bareng-bareng Allahumma amin. Kalau biasa pun ceramah ini mboten saged, mboten saged kados guru niku mboten saged. Kalau biasa mah senengipun iku diskusi, terus macake kitab saged kula terus dipun bahas sareng-sareng. Niki saged kula nggih. Saderengipun sareng-sareng ngaos bareng-bareng iki menuju pembukaan ayun Fatihah nggih, mangke dibuka dengan Fatihah kawula dherekaken. وبسنة متصل إلى الإمام وجمع شيخنا ومشايخنا بدنا وضب الحقوق على الوعي المجمعين وبنية رضا الله تعالى عز وجل وبشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Matur nuwun mugi-mugi dengan barokahnya Fatihah kita sebagai berkat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Memang Fatihah menika asal kata saking Fatahah. Fatahah yaftahu iftafathan fatihun. Bentuk isim fa'il saking Fatahah. Artosipun pembuka. Jadi memang Fatihah niku artosipun pembuka. Terus disiran nonton dawuh bahwa Fatihah itu saben dina mawon. Ya ra iso ndonga macane Fatihah dan sebagainya saged. Terus sampun mentradisi ing Indonesia menika khusus pun Pulau Jawa nggih ono acara-acara apa temen Fatihah, Al-Fatihah maksudnya biasa itu. Dipun lajengaken wonten setunggalipun dawuh saking Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuhipun man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi wa man arada ma fa alaihi bil ilmi. Ini konten dawuh sing penting sangat bahwa man arada dunia, barang siapa yang mengharapkan dunia, fa'alaihi bil ilmi, maka harus dengan ilmu. Wa man arada al-akhirah, dan barang siapa yang mengharapkan akhirat, fa'alaihi bil ilmi, maka harus dengan ilmu. Terus antar malih dawuh disusuli dawuh malih ditutup wa man aradahuma, wa man aradahuma, dan barang siapa yang mengharapkan kedua-duanya, ya pengen dunyane, pengen akhiratnya, maka harus dengan ilmu. Termasuk apapun itu harus dengan ilmu. Sampai noto boto yang gue ilmu. Ini kalau cerita pengalaman gue riyen nate kuli bangunan teng daerah Semarang. Kayak dene wis PD niku kok udah tahu-taune Mas Boto, cukup PD, wis kae iso rumahan yang di pandang diragene yang wis profesional. Kula pasang tek kula dhuwur mung tingkat tangan ambrol kok gue naik tangga. Mergane kula mboten cara kan harusnya ditata botone terus sampean di apa lapis itu orang ampun dhuwur-dhuwur dan lain sebagainya. Tapi ternyata semua itu bodoh ilmu. Wong arep dodolan kok ora ngene mung bangkrut, nggih nggih. Ora mungkin presiden kok ora ilmu tentang kepemimpinan, nggih nggih. Dan semua itu harus dengan ilmu. Niku urusan keduniaan, apalagi untuk urusan akhirat maka harus dengan ilmu. Wonten malih tunggalipun dawuh wonten kitab Az-Zubat. Wonten dawuh wa kullu man fi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Barang siapa yang beramal tanpa ilmu, maka amalnya ditolak tidak diterima. Loh, ngeri lagi. Sapa yang ngamal orang nggo ilmu, maka amalnya ditolak tidak diterima. Tapi niku berlaku kanggone wong sing sombong ora gelem nah. Tapi kanggone wong sing gelem sinau, wis gelem ngaji, sik kurang mangkang ngaji ngoten iki, salah-salahlah salat ruku gedang lah niku insyaallah tetap ditampi.
Tapi nek sombong terus rumangsane bener-bener tapi tidak punya ilmu, rumangsane iso ternyata ing ibadah salah niku tertolak tidak diterima. Makanya sebisa mungkin diniati urip iku diniati ngaji. Diniati belajar terus. Mantan niku. Termasuk niku ajeng memasuki bulan Ramadan. Sampun ngertos nggih ilmune mangke tata cara ibadah tentang Ramadan? Pemirsa? Apa niku ampun diterangke sinten? Ingkang mas Quran saya sangat kaptel Budiah nggih. Niku wonten keteranganipun tentang Ramadan. Quran pun dasare menika. Terus teng hadis kata. Terus semua teng Quran karo hadis kali ulama dipendet dengan hasil ijtihad dengan ilmu usul fiqh dengan berbagai ilmu dajilah ilmu fikih. Nah, kula terangke secara fikih mawon. Mangke dalilipun kados ingkang dipun waos niku. Tapi niku pun bertahun-tahun nggih poso niki muslim sedaya to nggih. Pun dangu to muslim kawit lahir to nggih. Oh, kalau kita sama ngertos semuanya. Nek, kalau cek mawon jadi. Nek, sikatan batal batal pasane. Batal. Kecoba nek sikate dilet niku batal. Nek lagi itu batal batal. Batal. Tapi iso batal lho. Nek bercampur dengan zat lain. Contohnya napa? Campur es krim niku batal. Utawa udu-idune dhewe niku batal. Utawa sudah berpindah tempat. Wes ngecas mriki disigone niku batal. Pasane nggih lah nggih. Niku salah satu ilmu nipun bos mangke kula sampaikan. Niku kula wacane mawon nggih. Tapi sebelum niki kula badhe menyampaikan bahwa ngaji niku hasil luar biasa. Wonten setunggalipun dawuh termasuk majelis yang digunakan untuk majelis ilmu ini terus hal yang luar biasa. Untuk setunggalipun dawuh utawi wonten kitab niki kula beto Adabul Alim wal Muta'alim. Ini kok kitab susunan pun tiang Indonesia. Terus jangan salah bahwa Indonesia itu kadang ulama yang tersohor di dunia. Salah satunya sinten Syekh Nawawi Al-Bantani. Menika Banten. Niku makomipun wonten Mekah. Mereka banyak karangan kitabnya yang dipakai di belahan dunia Islam. Wonten malih teng Kediri, teng Jampes, niku wonten jenenge Syekh Ihsan Jampes. Niku le ngaji belum pernah keluar negeri sama sekali, hanya teng Indonesia kok. Niku nggadahi kitab sing luar biasa jenenge Sirajul Talibin, sarah dari kitab Imam Ghazali. Bahkan Gus Dur itu dulu menemukan pertama kitab itu niku di perpustakaan Baghdad. Niku nak mengherankan ya. Wong Jawa, wong Indonesia iso nyusun kitab belum tahu keluar negeri sama saja, tapi kitabnya dipakai di sana. Mantan ini luar biasa nih. Nah, salah satu nih ada kitab kalau sangking pendiri Jamiah Nahdlatul Ulama. Ini beda asman pun Hadrah Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Ini kok sebelum meninggal sempat menulis 19 kitab tentang hadis. Kitab ini dibaca oleh nek teng YouTube Ustadz Adi Hidayat terus nggih. Soal ilmu itu fair, bukan masalah golongan NU Muhammadiyah mboten. Ilmu itu semuanya fair. Kalau nggih kaca kitab sing susunanipun Kiai Haji Ahmad Dahlan sing pendiri Jamiah, pendiri Muhammadiyah niku nggih kaca. Dadi sekolah niku tentang ilmu dari karya-karya Indonesia sebagian nggih kula sinau sing menek pas kula sempat riyen. Tapi saniki wis mikir butuh bisa ora sempat aja macam-macam. Menika wonten dawuh hadis saking Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten dawuh idza ra'aitum riyadul jannah. Ketika kalian niku melihat riyadul jannah, pertamanan surga. Farta'u maka menggembalalah, ikutlah, melu gabung. Niku dawuhipun Kanjeng Nabi. Faqila ya Rasulullah, kemudian sahabatku takon, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah? Wa ma riyadul jannah?" Napa niku pertamanan surga? Kanjeng Nabi jawab, "Qala halaqul dzikri menika kalangan di halaqah di dzikir." Sing dimaksud halaqah dzikir niku napa? Wa qala Atha dipun syarah kalih Imam Atha sing dimaksud halaqah dzikir niku dia majalisul halal wa haram. Nggih majelis sing ngandhake halal haram. Wa kaifa tashtari fi carane dagang sing halal golek rezeki sing halal. Wonten malih wa kaifa tusolli bagaimana golek bagaimana carane salat. Wa kaifa tuzaki piye carane zakat, wa kaifa tahujju piye carane haji.
Wa kaifa termasuk piye carane poso iku majes dikir asmangko. Nah niku dipuji kali Kanjeng Nabi ken gabung ken melu jenenge Riyadul Jannah pertamanan surga. Jadi majelis ilmu itu pertamanan surga. Wonten malih dawuh fa innallaha ta'ala lam yakhluq ala wajhil ardi tubbatan akrama min majalis ulama. Allah niku tidak menjadikan tanah yang lebih mulia di muka bumi kecuali tanah yang digunakan untuk majelis ulama. Nggih niku nggih ngaji. Memang tentu tidak ada ulamanya tapi berusaha niru-niru majelis ulama muga-muga dimasukkan masuk golonganipun majelis ulama Allahumma amin. Terus malih sapa wong yang mangkat ngaji, mangkat teng masjid atau teng budi mawon dia tidak ada perlu apapun kecuali untuk belajar kebaikan atau mengajarkan kebaikan. Menika ganjarane kaya dene haji sing sempurna. Lumayan lagi, sing urung kelar haji, mangkat ngaji wis ganjaran kaya dene haji. Tapi ora iso yo diwalik kae oh nek ana tak ngaji tok wae rasa tidak haji niku mboten saged. Haji niku hukumnya wajib, kalau mampu memang harus dipenuhi. Kanggo sing ora iso ngaji bisa ibadah yang lain. Sing ora iso tidak haji bisa ibadah yang lain. Sambung kalian hadis bahwa semua itu harus dengan ilmu. Seketik kalau tadi menerangkan tentang itu hampir memasuki bulan Ramadan. Bulan ingkang mulia memang harus perlu prakondisi, harus dikondisikan betul, latihan betul piye carane nanti ketika Ramadan itu bisa ibadah dengan maksimal. Allahumma amin. Piye carane kita belajar ilmu wonten Ramadan apa yang harus dilakukan? Bismillahirrahmanirrahim. Niku kula tangleti kita wis do mudeng kula namung mengingatkan mawon nggih. Mas saum, apa itu poso? Puasa niku napa? Puasa huwa al-imtina 'anil akli. Secara fisik, secara fikih, secara zahir menika al-imtina 'anil akli, menahan dari makan, wasyurbi dan minum, wal jima' hubungan suami istri, wa kulli mufattirin dan segala sesuatu yang membatalkan puasa. Mulai kapan? Min tulu'il badri, dari terbitnya fajar. Fajar atas fajar. Fajar niku terbit matahari nggih, benten. Fajar niku masuk waktu subuh. Nek teng fikih dulu niku belum ada jam. Fajar niku ngeten. Pas waktu pagi niku ada dua fajar. Pertama niku jenenge fajar kadhib. Langit nek posisi cerah, keadaan normal, itu ono padang sebagian. Niku fajar kadhib. Oten malih fajar sodik. Nah niku seluruhnya wis mulai padang teng langit. Nah niku mulai poso. Tapi saiki pun gampang. Terus nonton jam, kanthi nilai jam piro biasanya imsak ya wonten jadwalipun nilai niku bener. Nah ketika sampun fajar sodik niku wis wajib poso. Dan terus sampai kapan? Ila ghurubi syamsi, sampai terbenamnya matahari. Jamnya ayam syahrul Ramadan, pada seluruh hari-hari pada bulan Ramadan. Lajeng alaman tajibus shaum, alaman yajismun, atas siapa puasa itu diwajibkan? Pertama ala kulli muslimin, atas tiap tiang muslim utawa tiang Islam, baik laki-laki maupun perempuan. Baligin yang balik. Berasa balik? Berasa lagi? Balik niku cara gampangan niku dewasa. Tapi ada kriterianya tentang fikih. Balik secara umum niku lebih dari 15 tahun. Tahun Hijriyah, ampun tahun Masehi nggih. Tahun Hijriyah. Jadi kurang lebih 15 tahun secara umum, umur 15 tahun Hijriyah. Atau setelah 9 tahun kalau sudah mimpi basah atau sudah datang bulan. Jadi ini 9 tahun kalau sudah datang bulan itu dianggap balik meskipun belum umur 15 tahun itu diwajibi poso, hukumnya wajib poso. Wis ana hukum wajib poso. Terus anak kecil kados ngoten iki, wajib poso dereng. Tapi orang tua niku wajib ngajari poso. Jadi diajari poso misalkan mulai poso bedul sampai jam 12. Asli pun itu bid'ah, ora ono ajaran ini. Tapi itu untuk pembelajaran itu boleh. Sampai jam 12 poso. Makanya terus hari berikutnya sampai jam 1. Setelah 1 buka mungkin diajari poso malih, buka bareng-bareng pas maghrib. Maka itu diajari. Memang anak belum wajib poso tapi orang tua wajib
Jadi dan memang niku butuh kondisi istilah butuh diajari. Wong niku nek urung tau-taune salat terus konsulan mesti kabotan. Utawa urung tau ten poso niku diajari dikon poso mesti kabotan, tapi wis dibiasakan dari kecil, wis dilatih ngoten niku insyaallah nanti akan mudah harapanipun. Allahumma amin. Jadi dia tidak akan merasa berat lagi karena sudah diajari dari awal. Nah sing tiyang sepuh sing dereng poso makin belajar sareng-sareng. Belajar dimulai sedikit-sedikit. Belajar dimaksa berusaha sekuat mungkin untuk melampaui poso. Malih onten malih balighin yang sudah berakal balik, akilin yang berakal artosipun akalin normal. Wa alaihi tahirin minal haid wa nifas, dan suci dari haid dan nifas. Niku nek orang dalam keadaan haid dan nifas niku haram puasa, tidak boleh berpuasa, tapi wajib mengganti nanti di luar Ramadan nek sampun hujan sampun bersih wajib. Terus wonten malih kam furudus shaum, berapa fardu-fardunya puasa. Jadi puasa niku wonten fardu-fardu nih yang harus dilakukan pada puasa niku. Al awalu nggih menika an-niyat. Niat fi kulli lailatin min Ramadan, setiap malam pada bulan Ramadan. Jadi niatnya nek jenengan kok kelalen ora niat, kerinan dilalai niat jam 09.00 niku puasane mboten sah. Tapi niatnya harus menginapkan niat sebelum fajar, sebelum saat durunge waktu subuh niku terus niat. Niatnya gampang. Nek cara bahasa Arab nawa itu, pripun? Nawa itu sama gotin an adai fardhu syahri Roma anten sing Ramadana, anten sing Ramadani niku urusane teng nahwu mboten masalah. Terus Ramadani terus fardhu lillahi ta'ala. Niku hukumipun pripun? Wajib apa sunah? Niatan niku. Sunah wajib. Melapatkannya hukumnya sunah wajib. Sunah, tapi niatnya wajib. Niku bahasa Arab melapatkannya niku sunah. Jadi watalafudu biya sunatun, melapatkan niat niku hukumipun sunah. Wajibnya wa mahluha al qalbu, tempatnya niat di hati. Jadi ora kudune ora iso bahasa Arab nawa itu kangelan ya Allah. Basa Jawa mawon. Ya Allah kula niat poso Ramadan meja niku mensah. Terus harus diinapkan. Jadi mulai bar buka niku jenengan langsung niat asal utawa bar traweh kapan saja sebelum waktu fajar atau sebelum subuh itu harus sudah niat. Nek kelalen ora nyatakan awan niku bak mboten sah kosong. Tapi juga pripun wonten ada solusi lain. Sebagian ulama wonten sing disarepi niat. Jadi niat 1 Ramadan penuh. Niku memang istilah ulama, ada istilah, tapi untuk ikhtiyat berhati-hati niku asal. Jadi mulai awal Ramadan langsung niat, ya Allah kula niat poso hari-hari Ramadan 1 bulan penuh. Nggih hati-hati. Tapi setiap malamnya jangan kudu nyusul niat terus. Niku cuma untuk berhati-hati. Andai kok kelalen ora niat, niku tetap posone sah harapanipun. Nggih. Nah, kecuali poso sunah. Puasa sunah itu yang penting sebelum waktu istiwa sebelum zuhur. Kok jenengan belum melakukan hal yang membatalkan puasa, niku jenengan teko niat misalkan tangi turu urung sarapan sampai jam 9. Urung apa-apa tak poso ya. Ya Allah belum niat poso, niku sah. Nek poso sun. Nah, tapi nek poso wajib niku tidak boleh, harus menginapkan nih. Oke, paham? Makanya mau paham sakit tang letakkan lagi tadi. Terus yang kedua, al-imsak 'anil mufattirat, meninggalkan, menahan sesuatu yang membatalkan puasa. Nah, pertanyaannya, apa yang membatalkan puasa? Nah, itu jenenge pun belum tas doyo minggu. Napa belum tak kenal nggih? Ini poso setahun sekali enggak ada sekali. Amal mufattirat, apa yang membatalkan puasa? Dia kullu ma yubtilu shaum, yaitu segala sesuatu yang membatalkan puasa. Wahya samanya ada 8. Ini sana kitab untuk anak-anak asli pun. Tapi niki yang sebarang asal nanti. Katanya tinggal sepuasa dereng mangertos termasuk kula. Sing batalke puasa napa? Al awalu dukhulu syai' ilal jawfi amdan. Maksudnya segala sesuatu
masuk pada ilal jaufi, pada lubang-lubang manusia amdan secara disengaja. Jadi misalkan pas awal-awal Ramadan jenengan wangsul amdan itu disengaja nggih. Jenengan wangsul saking ngarit misalkan. Pas ngelingi tengah-tengah awan, pas poso niku lali itu kemadian. Nah niku batal mboten? Mboten, malah alhamdulillah. Tapi begitu kilingan, ya terus mandek malah diteruske. Nah, kalau niku kepengin lali nanti tapi ora tau lali dilale. Mbok ya lali semarang kan kayak kilingan matur. Apane sing topan pas kesereten. Wis pas kilingan. Hati terus ngombe piye bakal orang ngombe kesereten. Iku monggo terserah jenengan. Male. Akan yang kedua at-taqayyu amdan. Takoyo niku muntah dengan disengaja. Niku batal. Tapi nek tidak disengaja ora batal. Contohnya pun misalkan poso pertama, waduh iki poso pertama putus apa jenenge sahur sing akeh. Sampai keluarga dhewe ora ket mlaku subuhan. Akhirnya kemudian logok terus ngelongi muatan. Niku batal. Tapi nek pas masuk angin kok muntah tidak disengaja niku mboten batal. Mari. Yang ketiga, afal itu al-haidu. Haid datang bulan otomatis langsung batal. Dan tidak berpuasa nanti terus diganti di hak lain waktu. Arabino yang keempat an-nifasuni nifas. Perisa nifas Bu? Nggih, nifas niku darah yang keluar setelah melahirkan. Mari. Nomor al-khamis niku balik malih tentang ilal jawfi amdan wa tubul syai ilal jawfi amdan. Masuknya segala sesuatu pada tubuh yang secara disengaja. Niku napa mawon tubuh balongane niku napa mawon? Mata nggih mboten? Nggih mboten mata. Nek nggih obat mata niku boten mboten? Boten. Benten. Kan maksudnya ke mata soal rasa niku hubungan pun lain. Kan pembahasannya masuknya ilal jawfi amdan. Ini saya golongannya make benten. Entar malih kuping, batal termasuk mboten? Termasuk kuping nggih. Niku wonten keterangane amdan secara disengaja. Nek mboten disengaja mboten batal. Wonten hidung, mulut, kuping, jalan depan, jalan belakang. Wonten iku batal. Tapi wonten keterangan ini ilal jawfi amdan secara disengaja. Ane ngupil batal mboten? Batal mboten? Mboten. Ming ampun teng ngarepe kancane. Jiji. Makin gede. Batas batal napa hidung? Jare kan mau masuknya hidung itu batal. Batas napa? Batase niku kurang lebih sing marake pengaruh utawa niki derajat niku sepol niku mboten batal. Tapi selebihnya niku jenengan uboni banyu sampe mlebu niku batal. Ane mulut batasnya napa? Batase niku selama ditelan. Sebelum sesuatu niku ditelan niku mboten batal. Nek icip-icip batal mboten. Batal mboten. Icip-icip niku selama mboten bilang mboten batal. Tapi nek penasaran jenengan bilang wah niku batal. Tapi hukum pun makruh lebih baik ditinggalkan. Kata sing wau ludah niku mau mboten batal. Nek ludah niku masih pada tempatnya terus mboten jenengan rumpuk kowe gitu Pak. Wonten niku ludah. Iku nek dadi kan niku ana sing ngadahi batal, sing ngadahi mboten. Wonten pertanyaan sampai sini nggih. Memberikan wonten pertanyaan. Mboten nggih? Biasanya pun ora takon wonten dua hal. Pertama sing dikandani wis katin bulet nggih ta. Iki sampe ra jelas ya takon apa ya. Nomor kali wis paham. Kumpul yang kedua Allahumma amin. Malih. As-sadisu yang keenam, al-jima'u amdan hubungan suami istri batal. Nek pas poso, nek mboten. Terus as-sabi'u ar-riddatu
murtad niku langsung otomatis batal Islami ya batal lalu niku dingatos-atos. Yang terakhir al jununu dan utawa apa sih bahasa halusnya kalau soalnya campur cah nom jadi bahasa sakit mungkin dia baru nonton terjemah. Segede kalau membahas tentang ridha atau murtad niku memang kadang ade niku memang kocok kon sering-sering mengulang-ulang syahadat. Khusus pun teng salat niku ada bacaan khusus dan pun syahadat di tahiyat akhir. Niku memang bahkan hukum pun wajib niku termasuk tahiyat awalnya niku ditinggal makanya salatnya mboten sah. Kecuali nek ora apal. Nek ora apal tetap salat sai-sai sama. Karena apa? Kadang awake dhewe melakukan hal sesuatu niku saged berpotensi ndadekaken murtad. Contoh misalkan ana wong ditakoni, "Kowe ngapa ora salat?" Dia injek spontan jawab, "Gah, ora ana gunane salat." Niku perkataan seperti itu otomatis menjadikan saya jadi murtad. Soalnya kalimat itu ingkar. Gah, ora ana gunane salat. Dia apa jenenge? Merendahkan ajaran agama Islam. Makanya tentang kitab Ta'limul Muta'alim niku kitab karyanipun mazhab ulama mazhab Hanafi niku mengatakan bahwa wong sak gede-gedene dosa niku ora iso ndadekake wong dadi murtad mboten. Tapi nek tarkul hormat, meninggalkan hormat, merendahkan ajar apa-apa yang dimuliakan dalam agama niku saged berpotensi ndadekake tiyang kufur utawa keluar dari Islam. Tapi wong sak gede-gedene dosa, mbok dia dosa nglakoni apa niku isih tetap Islam. Tapi nek dia merendahkan ajaran agama niku iso berpotensi murtad. Kados niku, takon kowe ngapa ora salat? Gah, ora ana gunane salat. Kan dia merendahkan salat hukum wajib demikian sakralnya dalam agama Islam itu direndahkan, gah tidak ada gunanya niku langsung spontan dia murtad. Tapi nek ana sijine padha-padha njawab padha-padha ora salat. Saya takoni, ngopo ora salat? Kula dereng saged salat, jan urung mampu tenanan. Nah, dia meskipun dosa dia urung lakoni salat tapi dia posisi muslim. Nek meninggal dunia dia tetap disolati sebagaimana orang muslim. Tapi nek sing niku wau nek pas posisi wonten terus meninggal dunia posisinya murtad. Kan ngeri banget nggih. Nah, tapi nek ojo dijotos niku mboten. Cukup diingatkan perkataan wonten dan tuntun jenengan close apa jenengan apike maca syahadat meneh. Dadi nek wonten iku dilekon syahadat malih. Makanya adine iku dalam keseharian termasuk sholat iku dikon maca syahadat termasuk di bacaan tahiyat awal tahiyat akhir. Terus di sisi lain nek saged niku pas ade kok nglakoni apa niku mau syahadat niku memang dipun kata-katakan. Pas nglakoni kira-kira ada potensi ade niku merendahkan agama diusahakan mangke disusuri. Kersanipun ade selamat saking apa jenenge keadaan murtad itu luar biasa sangat. Jenengan yang menentukan selamat dunia akhirat itu satu, posisi meninggal dalam keadaan iman dalam keadaan Islam. Niku bagi kita orang Islam. Jadi adik boleh-boleh saja nggih. Adik mengatakan bahwa Islam adalah agama yang benar. Terus orang Islam orang selamat. Niku boleh di antara kita. Tapi di orang lain yang mengatakan bahwa agama dia yang paling benar kan hak mereka. Jadi niki bukan berarti niki orang apa jenenge orang toleransi itu mboten. Toleransi itu menghormati bukan mas loh. Ada tetap mengatakan yang ada meyakini ini kebenaran Islam itu benar ya ini sih benar. Tapi masih ada ruang untuk Islam itu menghormati keyakinan orang lain kira-kira ngoten niku. Jadi bukan berarti untuk kabeh betul atau kayak benar itu mboten nek adi menurut kita dia salah ya salah. Cuma kita menghormati keyakinan orang lain. Ngoten niku. Pun kadosipun segede mungkin bukan teman manfaat pun bagi sambilan biasa pun boleh biasa pun yang tadi pun nampung gih dereng dugi maghrib purun nah pulau sembilan purun asal ini wonten sesi tanya jawab monggo kula mboten janji saged jawab mboten tapi paling tidak untuk pembelajaran kawula make nek mboten saged aku tak belajar malih materi itu nggih iki di dalam tema di luar tema monggo kalih mikir mboten ngono kula tunggu nggih wonten pertanyaan monggo kula mboten janji jawab tapi mungkin make saged kagem bahan diskusi bahan belajar sareng-sareng monggo dilalah kula teng KUA menika bagian wakaf dadi kula jarang nek nekane niku dipun kan nyuli bunurul
Wonten pertanyaan? Monggo Mas Yono. Nek kula klentile matur, ana interupsi mboten ana apa. Mangke Mas jenenge matur klentu sinten ngaten iki mak kleresan mangke dipun kaji sareng-sareng. Man kula niku wonten kontrolipun. Nah, monggo. Angkulat Mas Salihin. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tangkulat Mas Salihin, pripun syariatipun apa tuntunanipun menawi wonten tiyang ingkang nembe hamil utawi meteng nggih. Hamil ning hamilnya itu hamil tua. Terus dia merasa aku kuat poso ora apa-apa gitu. Itu padahal untuk kondisi janin itu tidak bagus atau kondisi anak yang di dalam itu enggak bagus. Niku apike kepriye Mas? Apa nanti ada pembayaran fidyah gantinya setelah dia melahirkan atau mungkin dalam sadarnya dia melahirkan ada ketentuan yang harus dikerjakan ngeten niku Mas Solihin. Nggih. Matur nuwun iku pertanyaanipun tiang hamil. Terus dia khawatir janinnya itu bahaya. Niku cukupi puasa apa diteruskan puasa apa membatalkan. Niku janipun soal bat arep poso apa ora niku kan tergantung ibu niku. Gitu nggih. Tapi memang ada kan wonten anjuran-anjuran mangke di kalau ibu itu khawatir dengan anaknya apa jenenge makin janinnya itu apa khawatir makin tidak mboten saya dan lain sebagainya, dia boleh tidak berpuasa, tapi nanti di setelah Ramadan itu dia wajib nyarutan plus bayar fidyah. Tapi kan pertanyaannya itu apike kepiye to nggih? Nggih. Aniku mangke dikonsulkan ke dokter, dikonsultasikan ke kira-kira niku apa apik orang bojan niku apa hanya kekhawatiran kita. Oke, panggah poso wae, tapi perlu diketahui bahwa adik sebisa mungkin nonton beberapa hal yang memang harus didahulukan khusus untuk keselamatan orang lain. Itu memang termasuk udur syar'i. Nek kira-kira bahaya kanggo anak ini mending batal. Tapi nek dalam kondisi aman dia boleh meneruskan puasanya monggo. Sementara pengetahuan ngoten niku ingkang kula waos ngoten niku katosipun. Pun terjawab ngoten nggih. Pun jadi makanya nek misalkan kok beliau sido batalke, makanya di luar Ramadan dia ngondok plus bayar fidyah. Fidyah niku mboten di napa nggih? Mboten diserahke 8 asnaf niku mboten, khusus untuk fakir miskin. Berapa banyaknya? Kurang lebih satu mun nek cara beras kurang langkung sekitar 7-8 on. 7 atau 8 on per hari. Jadi nek meninggalkan itu 1 bulan penuh ya niku pengke 30. Wonten tiyang niku sing cukup fidyah tok ora perlu nyarutan poso. Sinten? Tiyang sepuh sing ora kuat poso. Niku mosok kon poso kan tidak ada harapan dia itu sembuh dadi sehat pecah nomeh kan mboten. Niku dia cukup membayar fidyah. Atau malah sing bayar fidyah malah niku misalkan aku saiki wong biasa kan normal tinggal poso. Sampai Ramadan aku urung nyarutan. Ramadan berikutnya urung nyarutan. Nah, per hitungan 1 Ramadan ke Ramadan itu dia fidyah. Nek fidyah tahun depannya malah dia tambahi 2 fidyah. Makanya sampai Ramadan berikutnya belum nyarutan poso. Anda malah? Nggih icip niku selama mboten dilek niku mboten batal tapi makruh. Ketentuan pun batal niku nek dilek. Termasuk ini nek wis mlebu wonten niku batal. Termasuk nyikat-nyikat kan mboten batal loh. Tapi nek dilek sikate niku batal. Utawa nek ketemu kan dilek niku batal. Tapi untuk ikhtiyat berhati-hati nek saged mboten ditinggalkan mawon. Mangke nyikat sakderengipun masuk poso. Bar sahur itu terus bersih-bersih ngoten niku. Nek sontek batal mboten? Batal mboten? Sontek niku mboten batal. Nek diimpus ben sehat lho ora genah. Margi ya nih. Berkumur-kumur itu podo kali nikat podo kali cip-cip mau.
Nek kumur-kumur jilat nggih, Mbak. Tapi nek diutah gimana mboten, Mbak? Mboten batal. Mboten malih. Di dalam tema tentang Ramadan asal di luar tema monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketentuan pemberian fidyah itu dua, fakir miskin. Kalau kebetulan yang dikasih itu fakir miskin, ya tetap dikasih. Soal dia puasa nggak puasa itu urusannya dia dengan Allah. Nah, dia memang dosa tidak puasa, tapi kan haknya dia sebagai fakir miskin. Tapi dia tetap salah nek ora puasa nek waduh. Kejaba nek dia niku ora kuat, gitu, posisi miskin, dia difidyai, terus dia rumangsa, aku yo ora puasa tak fidyahke meneh dan niku mangsa. Termasuk ada cerita dulu tentang hadis satu nih wonten tentang hadis wonten tiang melanggar puasa dengan hubungan suami istri pada siang hari. Nggih. Terus karo Kanjeng Nabi dikai solusi apa ada kifaratnya hukumannya. Siang-siang puasa Ramadan begituan niku hukumannya poso 2 bulan berturut-turut. Ora berat. Kan berat nggih. Terus mboten kuat ning Nabi itu dikai solusi lain memerdekakan budak. Dia Ramadan terus dikasih solusi lain. Nggih menika memberi makan 60 orang miskin. Dilalah Gusti Nabi sing miskin iku teng kampung kuwi kula dhewe. Ora ana liyane. Ya wis iki nggo kowe ngekekno keluargamu ngoten niku. Dan termasuk tapi niku nggih dipikir-pikir niku dibahas ada satu sing unik saking Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu sudah tahu bahwa hukum orang yang melanggar puasa dengan hubungan suami istri di siang hari itu ada 3 tahun. Tapi Imam Syafi'i menjawab hanya satu orang. Hanya satu sahabat. Dia sentakon wong sugih. Takon karo Kanjeng Nabi, saya melanggar puasa dengan begini. Kok Kanjeng Nabi? Imam saya melanggar puasa dengan begini. Langsung Imam saya menjawab, kamu puasa 2 bulan berturut-turut. Enggak ada yang lain, tidak ada. Padahal Imam saya tahu hukumnya ada di caranya nonton. Tapi kenapa hanya mengasih satu? Mergane dia wong sugih. Ane kon merdekakan budak untuk kon apa jenenge? Mungkin wong miskin swidak, ambek wong 6.000 iso wae 600.000 wong miskin iso wae wong sugih. Jadi lebih gampang begini, gitu. Ngoten iki. Terus nek berusaha, niku cuma cerita sedikit nih. Tapi yang jelas niku wau tentang hak dia sebagai fakir miskin kita kasih. Tentang dia belum melakukan ibadah dan lain sebagainya selama dia itu muslim, itu urusannya lain. Nah, beda-beda ngoten iki. Ditulut di dewek-dewek. Haknya sebagai fakir miskin saya kasih. Tapi nek dia misalkan urung ibadah makanya urusannya dewi. Memang harus ada sing ngajari, sing ngajak dan sebagainya. Nonton malih? Boleh? Sama nggih nonton malih? Pemriki nonton tradisi ziarah kubur nek pas ruah niku mboten? Wonten. Segede nggih tak bahas tentang ziarah kubur. Ziarah kubur itu ada beberapa alasan. Yang pertama karena hak anak terhadap orang tua. Ini diterangkan di kitab I'anatul Thalibin yang bantu. Niku ketika orang anak itu belum pernah ngabekti yang sepuh semasa hidupnya. Niku sakit ditebus dengan cara mendoakan orang tua, salah satunya diziarahi, didoakan. Dan berkunjungan maca donga, maca yasin, maca macam-macam. Niku angsal terus diniati pahalanya baca ini ya Allah saya hadiahkan untuk kedua orang tua saya. Onten dalil, onten ikra'u ala mautakum yasin. Kanjeng Nabi dawuh bacalah apa yasin untuk kedua apa orang mati kalian termasuk yang siang sepuh niku angsal. Bukan hanya yasin saja, dia maca qul huwallahu angsal, Fatihah yo angsal, maca Quran seluruhnya dihadiahkan ya Allah pahalanya saya hadiahkan orang tua boleh. Anak sedekah piye? Sedekahnya wonten hadis malih sahih. An Aisyah radhiyallahu anhu sange Sayyidah Aisyah niku sinten? Garwanipun Kanjeng Nabi. Mereka cerita anna rajulan ada seorang lelaki yang bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, inna ummi uhtulikat nafsuha.
sungguh ibuku telah meninggal dunia. Lau takalamat tasadaqat, andai ibuku isih ngomong, masih isih urip. Wa aroha lau takalamat tasadaqat, andai ibuku isih urip, tentu ibuku akan bersedekah. Terus kan apa wong lanang mau takon, napa kula niku nek sedekah atas nama ibu kula niku asal ganjaran? Kanjeng Nabi jawab, iya nah. Dados sak sedekah, terus hadiah sedekah itu dihadiahkan orang tua itu boleh. Wonten hadis boleh. Jadi kok jenengan misalkan mriki tradisi wonten genduren, terus sedekahnya itu dihadiahkan orang itu tambah niat. Ya Allah, saya sedekah untuk gotong waruh, pahalanya tak ada untuk kedua orang tuaku. Berharap dengan orang tua, makanya jenengan kena kewalahan. Soalnya dawuhipun kan birrul walidain, apa kalau tiang sepuh. Terus jenengan nek kepengen diapi anak, jenengan perlu jenengan pun menilai diri sendiri dulu. Aku apa orang karo orang tua? Aku orang tua elek wajar kan aku elek karo awake dhewe. Jadi perlu ada berkata diri ngoten niku. Tapi genduran itu memang tidak harus niku tradisi. Nek orang mampu ya rasa. Nek orang mampu betul-betul loh sampai utang-utang sampai anu ya rasa umumnya tekan bunga ketong. Tapi nek mampu sedekah itu langsung langsung sae. Itu tradisi yang sudah budaya yang bagus. Cuma anjenengan tidak boleh berkeyakinan bahwa itu wajib untuk berterasa. Kudu sedekah tangannya sampai dia pas posisi minus plus saking minusnya pas pandemi macam-macam sampai dari utang-utang sampai akhirnya dia malah kafiran ini pun makai boten saya. Dia makai dipertimbangkan kali teman. Antum balik. Oke, terima kasih tentang ziarah. Pertama itu apa jenenge? Karena hak anak terhadap orang tua. Yang kedua, murid terhadap guru. Guru kula saya sudah guru kula ngajari wonten pesantren, kula ziarahi. Kok ngerti kula weruh nyawu guru kula jenasane piye carane arep berjuang arep ngabekti karo guru. Piye carane ngabekti karo guru? Aku nyularke ilmu-ilmune guru. Wonten malih alasan yang ketiga, tadzakkur lil maut ben eling pati. Niku angsal niku nggo kuburan wong. Kristen wong, Buddha wong macam-macam, non Islam macam-macam, angsal niku dijari tapi jangan rasa ndongake. Cukup nang kono delok kuburan gitu terus eling mati. Aku rasa kudu barang mungkin saat tetep diadi tafakur. Niku kuburan saka wae angsal. Bahkan ngendikan pun kula asal saking Gus Bahar. Niku ceritaku wonten kitabipun Imam Ghazali. Nek kowe jenengan iku awake niku pas merasa sumpek teng dunya iku kebuak masalah macam-macam masalah sing oke-oke. Kowe lunga nang kuburan. Nyawang kuburan terus mikira bayangno bahwa umat dari Nabi Adam sampai sekarang niku mereka kepengen hidup sekali saja men iso ngucap kalimat tauhid, iso memperbaiki sujudnya, iso nglakoni sholat. Jadi masalah berat niku untuk wong kabeh jutaan orang yang lalu ini kepengen urip sekali nang dunia iki kepengen apa? Sujud, kepengen tauhid, kepengen ngucap kalimat tauhid. Jadi masalah insyaallah disingkirkan. Masalah dunia ini sementara. Kalau tahu mau wonten kitab Tamil Ghafirin bahwa kehidupan teng akhirat niku 1000 tahun, satu hari akhirat itu 1000 tahun di dunia. Jadi umpama dibandingke saiki mikir urip 1 tahun, niku hanya berapa menit nang dunia. Bayangkan jenengan arep urip sak lawas-lawas teng akhirat, gitu. Nek ading perkoso terus kaya ngopo nasibe. Nah, hal yang menentukan nanti di dunia ini adi kepi iman apa ora kali Gusti Allah. Nah, dengan nek kuburan itu jenenge tadakur maut, kuburan sapa wae, sing penting ora ndongake monggo. Terus kalau ditafakur, ngeling-eling tentang kehidupan mereka. Nah, wonten malih pertanyaan? Boten nggih? Boten? Oh nggih. Ya manganane ora dulu. Aduh, aku banget iki. Niki satu niki nggih, kan pun nggih. HP. Aduh ya nggih, ora iso lepas. Niki pertanyaan sing kula berat dijawab. Cuma bedane kula mboten ngegame, kadang anak-anak nggo ngegame nggih. Itu memang dunia anak nanti. Tapi memang niku asalipun pendidikan dari awal. Tapi ade niku piye carane ya aja sampai gawe cekel anak. Ngene lho.
Nggak jengkel maksudnya sampai anak itu trauma. Kalau dalam hal ini kalau menggunakan madhabipun Gus Bahar. Kalau keseharian ngajar anak-anak TPA. Justru berarti kalau niku Ustadz TPA sebenarnya Ustadz nanti mbak. Kalau Ustadz TPA terjawab tingkat RT. Kalau setiap hari ngajar anak-anak. Tapi kalau niku rawani kok mau apa ngamuk anak, memarahi anak, sing sekiranya niku apa jenenge? Sekiranya niku mboten bahaya. Kalau ngamuk niku nek do perang-perangan ketindak wonten sing ketolak kula gawe bungok refleks. Kula tindakan, tapi nek sifate sik bujek macam-macam sik tak nengge wae. Ngegame mawon kula tak nengge wae ngegame kula nengge wae. Cuma tak batasi. Wae ngegame wae wis mlebu wae ngaji kok isih ngegame. Nah niku memang ada tambahan. Jadi nek arep anak niku memang harus ada pendekatan khusus. Nek langsung dicekel apa dijaluk HP-ne malah ora karu-karuan. Iso malah bedo malah repot malah niku harus pendekatan khusus mbok menawi dengan piye caranya misalkan kok mungkin itu langsung lepas ke HP itu diusahakan untuk hal-hal yang bermanfaat dan tidak. Yang kedua ada pembatasan itu biasanya anak langsung di batasin kan bukan sakit paling tidak sing piye anak-anak itu bilang oh saiki sinau HP-ne larang sik engko tak hadiah. Nah misal keluarin ngajari adik kula niku wonten hadiah sampai adik kula sama Quran niku mergone kula kei hadiah terus supaya setiap ada prestasi kenaikan itu tak support tak kei hadiah. Kula mboten saged jawab secara maksimal tapi mungkin ada dari penelitian para pakar piye carane saged wonten niku para psikolog atau dan sebagainya mungkin wonten sing lebih baik tapi kalau sementara ini kami saged wonten niku piye carane anak itu syukur-syukur iso bangga karo mengidola karo wong-wong sing patut diidolakan. Ojo sampai mengidola karo wong sing ora bener. Anak dilale trauma nang omah jenengan apa larang nek cara Gus Pak ngono iku. Dilale anak iku malah lunga nang tanggane sing orang ibadah, gitu. Sing dhek ngujo apa-apa akhirnya bocah niku ngibati karo wong mau. Dadi dhek ora ibadah mergo ngibat karo wong dia merasa utang budi karo dia niku. Tapi adi sepatut jadi teladan misalkan kita sebagai orang tua. Niki kula yo rumah itu kula rendah anak kan gitu. Jadi kula ngapusi asmen. Tapi buat sekarang umum mawon nggih, kula mengandake. Piye caranya anak itu ngiblat karo orang-orang yang patut diidolakan. Misalkan piye caranya dari awal itu dikenalkan Kanjeng Nabi. Dikenalkan tokoh-tokoh kita sing orang-orang muslim, orang-orang baik, orang-orang soleh. Insyaallah nanti kan ngiblat Islam. Ojo sampai ada bocah itu trauma karo wong ngaji. Wah namun juga kudu amun karo ustaz uga ngaji ya. Kan nanti dadi apa tertanam di otaknya nanti sampai balik dia tahu mau ngaji nih. Piye caranya ngaji ini gawe seneng tapi hal sesuatu sing baik. Aneh HP mungkin duwe nggih tapi kula mergo nyambut gawe. Terus yo amun dolanan barang ning kula dereng saged menjawab maksimal, mangke sing penting wonten pendekatan khusus. Piye caranya entah itu nanti dibatasi terus dikasih support apa. Wayang ngaji oleh dolanan HP, nek wayang ngaji, wayang salat, wayang sinau. Menawi ikut mantai kula dan sakit nggih namun ngaten mawon saya kula betre anak barang. Oh nggih mugi-mugi manfaatipun saya kawula untuk berkata kesempatanipun lan atur pasami mangke sak wonten penutup betul mangke penutup kita suwunaken doanipun Pak Rois mangke kagem penutupan saya kawula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.